Öksürük genellikle bir boğaz enfeksiyonu veya solunum yolu enfeksiyonu veya kronik obstrüktif akciğer hastalıkları olarak bildiğimiz çeşitli akciğer hastalıkları nedeniyle ortaya çıkmaktadır. Bununla birlikte kalp hastalıklarında da öksürük görülebilir. Özellikle kalp yetersizliğinin ileri evrelerinde, başta mitral kapak darlığı olmak üzere çeşitli kapak hastalıklarında veya Delix ve Coverse olarak piyasada satılan tansiyon ilaçlarının bulunduğu grup ilaçlar da öksürüğe neden olabilir. Bir boğaz enfeksiyonu veya akciğer hastalığına bağlı olarak oluşmadığı tespit edilen öksürük varlığında bunun sebebinin eğer gıcık tarzında veya boğazda tahriş şeklinde oluşan bir öksürük ise bir tansiyon ilacı olabileceği, beraberinde nefes darlığı, çabuk yorulma, çarpıntı varsa kalp yetersizliği veya bir kapak hastalığı olabileceği de bilinmelidir. Dolayısıyla böyle bir durumda öksürüğün kalp kökenli bir hastalık nedeniyle ulaşabileceği de düşünülmeli ve mutlaka bir kardiyoloji uzmanının fikri alınmalıdır.